Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun G hahú halo diskusaun kona-ba revogasaun Lei Rejime Jurídiku Arte Marsiais. Prezidente Komisaun G ne'ebé trata asuntu edukasaun, juventude, kultura no sidadania, Armando dos Santos hateten, sira halo ona diskusaun ba Lei Rejime Jurídiku kona-ba Arte Marsiais nian, ho númeru 24/Sesta Terseira, hodi revoga fali Lei númeru 5/2017, kona-ba rejime jurídiku relativu ba prátika arte marsiais, arte rituais, arma brankas, rama ambon no alterasaun ba Kódigu Penál. No lei ida-ne'e la'ós atu revoga totalmente, maibé revoga de'it artigu balun ne'ebé la nesesáriu. Maibé nia dehan, molok halo revogasaun ba lei refere, komisaun sei bolu ministériu relevante, hanesan Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, ho Ministériu Interiór, inklui KRAM no sosiedade sivíl, hodi tau hamutuk hanoin ba lei refere. Lei sobre lei rejime jurídiku kona-ba arte marsiais nian, ho númeru 24/Sesta Terseira, i lei ida-ne'e hodi bele revoga fali lei númeru 5/2017 nian, sobre rejime jurídiku relativu à prática de artes marciais, rituais, armas brancas, rama ambon e alteração do Código Penal. I ida-ne'e la'ós atu be revoga totalmente, maibé artigu balu ne'ebé husi lei númeru 5 ne'e, ne'e balu ne'ebé ita haree katak la ezije ona ou la nesesidade ona para ita bele mete nafatin, ita bele presiza revoga. I lei ida-ne'e proposta husi governu, i liuliu husi Ministériu Interiór, no mós husi Ministériu Juventude, Desportu, Arte e Kultura. Portantu, ida-ne'e mak sira mai baixa mai iha Komisaun G, tanba Komisaun G mós trata kona-ba edukasaun, juventude, arte e kultura, i no mós baixa mós mai iha Komisaun A, ne'ebé atu haree lei ida-ne'e, i relativamente ba iha Konstituisaun no Justisa nian. Portantu, ida-ne'e mak faze primeiru, ami ohin briefing ho jurídiku Parlamentu Nasionál nian, i ida-ne'e ami prepara atu bá ho audiénsia públika ho ministériu nian ne'ebé tutela, komputer ba be lei ida-ne'e, no mós ami sei hamutuk ho KRAM i inklui mós ba sosiedade sivíl sira, para sira bele paresér sira-nia hanoin atu lei ida-ne'e ita bele dehan katak para di'ak liu, la perfeitu liu, mas pelumenus para ita rezolve ita-nia problema em relasaun ba arte marsiais. Portantu, husi totál artigu hamutuk 34 ne'ebé iha, artigu 36 mak sei halo revogasaun. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.